ainsi ki zot fami, e ki lapetit Léa swa erez kot li ete e li vey lor so ser, so lamwatie, ki so lamwatie, malgre ki li pa la. Me kan nou get Léane, se toulede ki nou trouve. Mersi Bondie pou tou seki to'nn fer pou mwa. Inn gard mo de tifi devan mwa atraver enn sel lekor. Amen. Anfet, mwa, li finn enn semenn depi mo dir koumsa mo bizin ekrir enn zafer, mo pa pe kapav, anfet, mo pa pe trouv lemo mem. Yer osi parey, mo'nn esey trap papie, mo pa pe trouv lemo pou dir, mo pa kone. Donk, mo esey dir li dan mo leker seki mo resanti. Wi. Anfet, mo zis anvi dir zot mersi boukou pou zot ankourazman, pou zot soutien, pou zot lapriyer. Nou pa kapav dir ki Bondie pa fer mirak. Mirak la, li deza la. Se sa volonte, nou pa kapav kont lavolonte Bondie. Nou bizin aksepte so volonte. E mo demann Bondie ki Léa repoz anpe e ki Léa retrouv so lasante opli vit. E mo dir li ki Léa repoz anpe e ki Léa retrouv so lasante opli vit. E mo dir li mersi boukou, sa de tifi ki linn donn mwa la, de zimel siamwaz, me mo pa ti krwar si mo pou gagn koumsa, se enn kado de Die, sa mo pran li kom enn gras. Ena bann eprev, me ena plis de gras. Mo anvi dir Bondie mersi boukou pou sa. E mersi zot tou osi pou sa. Alor vwala, avek tou son ker, Madeleine inn dir seki li ena ofon de limem. Li ena trwa zanfan, e Bondie inn donn li de fi siamwaz. E li dir, be vwala, enn kado de Die. Alor, me sanm, atraver, donk, seki lemedia ki nou raporte,